The first 1000 days of life between a woman's pregnancy and a child's second birth shape future outcomes. Poor nutrition in the first 1000 days can cause irreversible damage to a child's growing brain and its foundation, affecting her ability to do well in school and life. Nuama, which means a new mother, is a transformational initiative to promote key behaviors on maternal, infant and young child nutrition, addressing the first 1000 days of life. मेरे हिसाब से this was the innovative program in the world. तो इस all about this project is the change agent. Transgender are working as a change agent or change maker. From an idea to prototyping the concept, Azim Premji Philanthropic Initiatives has joined hand with KISS as technical advisory and Sakha, a CBO of Transgender Network. While designing the concept of involving transgenders, three important things were kept in mind. Firstly, basically reviving or repositioning the traditional custom of transgenders coming and blessing a newborn baby. Secondly, their natural skills of performing song and drama. And thirdly, their influencing ability. Raigada, a predominantly tribal population having a very low literacy rate of 56% men and 35% women, 43% children being stunted and 44% are underweight. In India, practice of transgender groups visiting homes of pregnant women and newborn households to give blessings is quite common. They also have a unique way of communicating with people using song and dance as a medium. The program has been developed under three major themes: IFA consumption, exclusive breastfeeding and complementary feeding, keeping wash as a cross-cutting. There are performances around each theme, followed by interpersonal counseling at doorsteps. The program is being implemented in two blocks, Raigada and Gunapur. Sakha, a CBO of transgenders in the state of Odisha, is implementing the prototype program through its network. मु निश्चित रूप से मो कम्युनिटी पिला मानन को धन्यवाद देबी। किन्नर मानक पई जदी भविष्य के इतिहास लिखा जाए तो निश्चित रूप से से लाइवलीहुड सिस्टम रे परिवर्तन रे एटा गोटे नुआ एग्जांपल क्रिएट करिसेंती। भारत वर्षर ए 2020 रे जो आउटलुक सर्वे रो आसीसी न्यूट्रिशन आ अपपुष्टि ए विषय रे जतेबेले आसीसी चेंज मेकर कथा सेतर प्रथम थर 10टा पॉइंट भितरे 8 नंबर पॉइंट ट्रांसजेंडर आज ए चेंज मेकर हिसाब रे पाइछंती। A group of 60 transgender performers undergo themselves with 3 rounds of training by a theatre group called Bangla Natak. To anchor the program, there is a state technical unit at Kalinga Institute of Social Sciences and a PMU in Sakha. The effective design of the program involved tracking, monitoring and evaluation to combine all its learning. The technical support unit was doing concurrent monitoring and was involved in developing and designing different monitoring tools. Also a lot of knowledge products like brochures, case stories for evidence-based advocacy and to scale up of this program. District administration, the ICDS and health functionaries were an integral part of the program to make sure that the involvement of Anganwadi, Asha and other functionaries. प्रशासन को टीम बहुत खुशी जे हमरो रायगढ़ जिल्ला रे जो ट्रांसजेंडर अछंती ग्रुप समान बहुत जो माँ एवं छोटे शिशु में बहुत भल काम कर ट्राइबल लोगों को तांको भाषा ही बोलते चेंजेस भी आ गए हैं माँ लोग के अंदर में कि उन लोग अपने चेकअप करवाते हैं और जो न्यूट्रिशन लेके खाने का है उसको खाते हैं, जो आईएफए खाने का है वो भी रेगुलर खाना खा रहे हैं उन लोग। Facilitators, mothers, Asha and Anganwadi Didis bring a strong connect with each other. Nuama has become a household name among the community. Nuama मैंने हमर गांव के आसला एते सुंदर भाबरे घर घर बुला सरी
एते सुंदर शिक्षा देला जे से सब बेले हमर गांव के आशा एंती शिक्षा देबा पाई बोला हमें चाहू छु आ जेतला मते अंगनवाड़ी दीदी नुआ माँ आशा दीदी कहते खाइबा को कौन खाइबा कहते से सब खाऊ एबे नुआ माँ जोड़बारू बारंबार मो सत्वे भी नुआ माँ आसिकी बारंबार जो बुझौछंती ता द्वारा तांकर टिके बोले खाइबा प्रति हो शिशु को जत्न प्रति हो टिके मने रखुछंती नुआ माँ माने आसीबारो आमे मेडिकल जीवाटा जानलु जे आग कार लोक माने जाउ नतिले पिला को 6 मास पर्यंत केवल माँ की रखुएबा को कहउचंती आ सबुज पनिपरिबा खाइबा को कहउचंती आयरन टैबलेट रो कैल्शियम तापरे 6 मास परे केचुड़ी कर की कुएबा को कहउचंती मात्र एबे नुआ माँ आसीबाठू आमे जो जड़े बुझौथलु एबे आउ 2-4 जण मिसी बुझेबा द्वारा समान टिका अधिक मने रखि परछंती The initiative, even in a short duration, has brought many stakeholders together to find the significance and advocate for this change. In this project, these transgenders have been given this assignment to give some inputs to both mother and child. I am happy that transgenders have been working for the last so many months, along with that our partners Sakha and APPI has been supporting this project in many ways. प्रथमे मु जेतबेले ट्रेन बेगिंग आ बाहरे खराब काम लिप्त थी से सोसाइटी मु बहुत खराब असम्मान शिकार है केमिति बंचीबी कौ काम कले कौटी मत काम देबे घरे जिते थी मत मो भाई मो माँ बापा समस्ते मत माने कि मानु नथिले गोटे गाँ गली रे जीबी गोटे काम कले ए छक्का ए बेजू एमती बोली खेद देउथि ए नुआ माँ प्रोजेक्ट रे काम करिबारु मो जीवन रा गतिशील और चालीचलन सब किछि चेंज हो जाइछि मिति ही आम प्रोजेक्ट आ आगो को बढ़िबो आ आगो को भी बढ़ी चलिबो बढ़ी रहिबो बाटरी खिली बाटकु आणैसी त अमरी माँ अमनुआ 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 माँ